Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче археологсен шкулне пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа вунулттӑмӗшчен унта хутшӑнакансем Улатӑр районӗнче тӗпчев ирттернӗ. Проекта 50 ытла ҫын хутшӑннӑ. Ҫавӑн пекех Шупашкар, Хусан, Тольятти хулисенчи ученӑйсем лекцисем вуланӑ. Археологсем историри мӗнле пулӑмсене уҫӑмлатнӑ? Кун пирки сюжетра. «Детективы прошлого» проекта Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнчи Николай Мясников доцент пуҫарнӑ. Ӑна хӳтӗлесе Раҫҫей наука тата аслӑ пӗлӳ министерствинчен 970 пин тенкӗ ытла тивӗҫнӗ вӑл. Проекта кӑҫал ҫурла уйӑхӗнче пурнӑҫа кӗртнӗ, археологи шкулне йӗркеленӗ. Пурӗ 50 ытла ҫын хутшӑннӑ унта: шкул ачисемпе учительсем, студентсемпе волонтерсем, ученӑйсем. Археологсен лагерӗ Улатӑр районӗнчи Иваньково Ленин ялӗ ҫывӑхӗнче, Сӑр хӗрринче пулнӑ. Тунсӑхлама вӑхӑт пулман ҫамрӑксен. Кашнин хӑйӗн тивӗҫӗ пулнӑ. Педагогика университетӗнчи тӑваттӑмӗш курс студенчӗ Владимир Григорьев вожатӑй пулнӑ. Вӑл шкулта вӗренекенсемпе ӗҫленӗ. Вӗсем питӗ интересленсех хутшӑнчӗҫ. Вӗсем аплах ывӑнса ҫитмерӗҫ пуль, мӗншӗн тесен вӗсем кунӗпех ӗҫлемен, вӗсен мастер-классам пулнӑ. Тогда вӗсе вӑйӑсам выляттарса, футбол, волейбол, лапта, каҫпа кинофильмсем кӑтартнӑ. Палаткӑсенче пурӑнса вӗсен кашнисен хӑйсен палатка пулнӑ, палаткӑра икшар-виҫшар ҫын пурӑннӑ. Археологсен ушкӑнӗ Сӑр юхан шывӗн пӗр енче вырнаҫнӑ пулсан, тепӗр вырӑнти лаптӑка тӗпченӗ вӗсем. Кунне виҫӗ-тӑватӑ хут урлӑ каҫма тивнӗ. Тарӑнӑшӗ пӗр метр ҫурра яхӑн. Ҫавӑнпа аслисем утса каҫнӑ, шкул ачисене кимӗсем ҫине лартнӑ. Вӗсене тӗрлӗ ӑсталӑха вӗрентнӗ, кӗнекепе интернет урлӑ мар, ӗҫе хутшӑнтарса. Глиняный горшоксене хӑйсем тунӑ. Апат, ӗлӗкхи апат пӗҫермелли кулинари мастер-класӗнче те вӗсем хӑйсем хӑйсене валли апат пӗҫернӗ. Ухӑпа пемелле чух вӗсем хӑйсене валли вӑрманта ухӑ тунӑ и пенӗ. Археологи ӗҫӗ ӑнӑҫлӑ иртнӗ. Унта тӑваттӑмӗш-пиллӗкмӗш ӗмӗрсенчи ҫынсен йӑли-йӗркине тӗпчеме май килнӗ. Авал, сӑмахран, пурнӑҫран уйрӑлнӑ ҫынна малтан ҫунтарнӑ, кайран пытарнӑ. Шӑп ӗлӗкхи масар тупнӑ кунта. Ҫӗре 3 метр тарӑнӑш чавса тӗпченӗ. Шӑп ҫав археологи енчен интереслӗ вырӑнсене чавма вӑл 3 метр ҫити мӗн чул кӑлармалла тӑпра, ҫӗр, ӑна мӗн чул вӑй кирлӗ, ҫанталӑкӗ е вӗри, шартлама вӗри, сивӗ пек, ниҫта кайса кӗме ҫук, е ҫумӑр ҫӑвать ик-виҫӗ кун, пӗтӗмпех шывпа хупланать. Ӗҫлеме чӑнах та питӗ йывӑр пулнӑ. Вӑл хӑй лагерьпе ҫумра мар, унта тепӗр сӑрӑн тепӗр енне каҫмалла, сылтӑм енне кимпе. Ҫавӑн пекех Сӑр хӗрринчи хӳтӗлев чиккине тӗпченӗ. Паянхи куна вӑл ҫырмаллӑ е йывӑҫ вӑрманлӑ вырӑнсенче кӑна упранса юлнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫлансан пирӗн халӑх ун чухне паттӑрла ӗҫ тунӑ. Ҫакӑ аслисене те, ачасене те тӗлӗнтерет. 1941-мӗш, 42-мӗш ҫулта пирӗн чӑваш халӑхӗ кар тӑрӑлса 170 пине ҫити сивӗ вӑхӑтра ӗҫленӗ. Унта пирӗн чӑваш халӑхӗнче ун чухне пирӗн пӗтӗм пурӑнакан ҫынсем те ӗҫ ӗҫ питти ҫынсен шучӗ пулнӑ пӗр 560, 580 пинӗнчех вӗсенче шутлӑр-ха виҫҫӗмӗш пайӗ унта ӗҫленӗ. Археологсен проекчӗ пурин кӑмӑлне те кайнӑ. Вӗсем тӗпчесе пӗлнине наукӑра усӑ курӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Владимир Синдеев.